«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Проведение. Үткәреү. Проведение митинга. Митинг үткәреү. Проведение митинга. Митинг үткәреү. Депутату Госсобрания Башкирии отказали в проведении митинга из-за пандемии коронавируса. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы депутатына митинг үткәреүгә коронавирус пандемия арҡаһында ризалыҡ бирмәгәндәр. Депутату Госсобрания Башкирии отказали в проведении митинга из-за пандемии коронавируса. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы депутатына митинг үткәреүгә коронавирус пандемия арҡаһында ризалыҡ бирмәгәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».